Moni ndine Jack. Nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Russia. Ku Russia masiku ano tutapitako kangapo konse. Ndiye tagwirani chakumwa ikhala yachangu koma tenticheze. Nyamata uyu dzina lake ndi Boriska Kiprianovic. Anabadwa mu 1996. Boriska atakwana miyezi 4 anayamba kuyankhula. Anthu nkumanda kuti sono mwana miyezi 4 wayamba kuyankhula bwanji. Mena amazakwana chaka chimodzi akuyankhula akulemba masentence akusova matsa kupanga chilichonse anthu mwana uyu bwanji. Nawo makolo ake ankadabwa eti kuti kodi mwana uyu bwanji fa zochitika zake zosiyana ndi ana ena knowledge yake nkuzapezeka kuti mena amazati zaka ziwiri anayamba kumafotokoza anazonena kuti iye kwawo kwenikweni ndi kumazi. So ku ethic unoyi anachoka kumazi kutumizidwa pa dziko pano anampasa mission kuchoka kumaziko ndi anthu anayamba kudabwa. Anthu amapanga naye chidwi chifukwa cha zinthu ngati kuti anayamba kuyankhula ali ndi miyezi 4 by chaka chimodzi akulemba akuyankhula masentence ake aja udabwisa aja kusova matsi chani akumalemba kumajambula zinthu za ma planets and ma solar system kuti ndizotere ndizotani zinzonena kuti umadabwisa kuti mwana zinthu ziwazitenga kutiko. Koma chifukwa cha zinthu zomwe amapanga plus kupambana kwake chani ndi mai yake omwe amakhulupirira makolo ake amanena kuti mwana yudi kalipo sizingateke kuti anangokhala mene alilimu. Ndiye muno wakeyo nkhani yake akuti anali soldier kumazi. Ndiye ali kumeneko kunapeza kuti kunabuka nkhondo pakati pa ma inhabitants anthu okhala kandi ngati ndi anthu kandi ma aliens akuti anayamba kumenyana nkhondo kumeneko. Koma ifa chonena kuti zinthu zawo zinaiza mphamvu kwambiri zida zawo anapeza kuti anapanga destroy planet yawoyo. Kunali apocalypse ndi ochepa anapulumuka. Ndi iye anatumizidwa ku earth kuti adzathandize anthu kunena kuti asazapange mistake yomwe inapangika ku Mars. Komano mukumbukire kuti imene itati ali ndi zaka mwina ziwiri zitatu mena amayankhula zimenezi ma 1998. Mu 2007 anamutenga pa interview amaiti ya Project Camelot ali ndi zaka 11. Nde kwina kumakhanga kuti akumpanga study eti akamamfusa mafuso chani kumamuona na amamuona kuti khalidwe lake at the age of 11 atanala wa ulemu wake udabwisa ngati munthu wachikulire. Anali composed kwambiri zomwe amayankhula zosonyeza kuti akuziwa zimene akunena angakhale kumuona from the outside angoneka ngati wina aliyense eti. Ndi anamfusisitsa za kumazizo iye ananena kuti anthu ake amene amakhala kumaziwo anali atali 2 meters tall komanso amasiya kukula kapena titi kukala mpaka kwana zaka 35 komanso amatha kupuma carbon dioxide. Akuti nkhondo yawoyo inapezeka kuti kunali zida ngati zoposa mphamvu zake zoposa ma nuclear. Nde akuti anapanga wipe out civilization ya pamazi. Anthu amene anachita survive anathawa anabisala underground. Ati nkona zinthu zambiri pumangoneka ngati chi desert anthu akamafuna kuona zomwe zikuchitika kumazi palibepo chomwe amaona ifa chino kuti amene alipo analilowa pansi ali ma underground bunker. Boriska ananena kuti sawo pa imfa komanso ananenetsa kunena kuti si yeye yekha amene ali pa earth panoyi aliponso ena ngati yeyo amakhala pa earth pano koma saulula kunena kuti iwo anachoka kumazi. Nde opanga interview anamufusa kunena kuti what do you think of people on earth kuti umationa bwanji ifeyo anthufe. Ndi anayankha kuti sindifuna kuti ndikunyozeni. Boriska anafotokoza kuti akuti mene anali kumazi anali pilot nasata anali mwami kumene koko ndi ankabwera pa earth akuti anabwerapo kangapo konse analowa mu earth kugwisa ntchito ndege zawo ndi tikozongo kuti ma UFO eti akuti nthawi kwambiri amakonda kupita malo ngati ku Egypt kumene amakathandiza kupanga zinthu eti atanasiya tema mechanism tautina ku Egypt. And anafotokoza za Great Sphinx of Giza zima pyramid zija zima sphinx zijana amanga zija timakamba zonena kuti anthu samvetsetsa mpaka lero kunena kuti zinamangidwa bwanji ku Egypt kuti dzimiyala zonena kuti zolemera zima block zoti munthu sunganyamule ndipo kunalibe machine nthawi imeneyo tanganyamule zimenezo. Ndi iye anena kuti zimenezo ankapanga ndiwo. Ena ananena kuti pakhutu la chi Great Sphinx ipo anayikapo zinsisi zambiri zokhudza earth zonena kuti zikhoza kusintha zinthu pa earth pano. Amayi ake amamukhulupirira pamene ma scientists ambiri amene anampanga study chani ananena kuti angoyankhula zobwebwera palibe chimene akuziwa ndi mwana chabe basi kuonera mafilimu kwambiri kaya chani. Koma imeneyo ndi nkhani ya
Borishka amene amati ndi nyamata wakumazi komanso amatchedwa Indigo Boy. Akadalipo ndi wankulu panopo, basi anthu sapitanso samamfunsa sinfa manena abe zomwezo sanasinthe, koma he's still there. Zikomo kwambiri.